Yaꞈ nyi awˇ haˍ pa 17 nyi, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve. Liꞈ hpu taw, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 9. Nawˬ hui lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ-oˆ. Dawˇ nyi tuˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ taˍ ve hk'e, yawˇ kuˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ kuiˬ daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ te k'ai-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve paw hkuˇ lehˬ, daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon suh leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la tcuh laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ loˬ. Awˬ g'euˆ hk'a shuˍ miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui paw piˇ leh, ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui nawꞈ la ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ peˍ pa chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha peˍ laˇ ve yonˍ ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve pa taw, shu kaꞈ ngaˬ hui hk'e le ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, nawˬ shiˍ nawˬ cheuˬ nawˬ puiˉ leh nawˬ co caˇ ve pa taw maˇ heˆ. Yawˇ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon pa taw g'a ve, G'uiˬsha bon ngaˬ maˇ chiˇ mvuh maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon ngaˬ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve, miˬguiˬ chi awˬ leh meuˇ teˇ nyi maˇ g'a ceh, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ piˇ loˬ. Nawˬ hk'aw lo cawˬ ve cuˇ yiˍ leh hpu shi htaꞈ htawˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ awˬ bon htaꞈ kaꞈ taˇ piˇ. Tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ haꞈ g'awˇ leh iˉ jaˇ ve chaw bon taˇ piˇ. Co ha htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ awˬ bon taˇ piˇ loˬ. G'uiˬsha bon ngaˬ maˇ chiˇ mvuh maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon ngaˬ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve, miˬguiˬ chi awˬ leh meuˇ teˇ nyi maˇ g'a ceh, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ piˇ loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, nawˬ shiˍ nawˬ cheuˬ nawˬ puiˉ leh nawˬ co caˇ ve pa taw maˇ heˆ. Yawˇ ha k'a laˬ ve awˬ bon pa taw g'a ve, G'uiˬsha bon ngaˬ maˇ chiˇ mvuh maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon ngaˬ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve, miˬguiˬ chi awˬ leh meuˇ teˇ nyi maˇ gaˬ ceh, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ piˇ loˬ. G'uiˬsha bon ngaˬ maˇ chiˇ mvuh maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon ngaˬ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve, miˬguiˬ chi awˬ leh meuˇ teˇ nyi maˇ gaˬ ceh, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ